Uda się jednemu na 100. Możesz być nim ty, jeśli tylko masz już konsekwencje, pasję i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion. Uda się jednemu na 100. Możesz być nim ty, jeśli tylko masz już konsekwencje, pasję i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion. Gdy masz kilka lat, masz głowę pełną marzeń. Gdy miałem kilka lat, chciałem zostać piłkarzem. Barcelona 9-2, Polska gra w finale. Srebro, powrót w chwale. Każdy, kto miał talent, chciał dotrzymać słowa. Każdy chłopak chciał kopać jak Józkowie, jak pustkowia. Zamieniały się w boiska, nawet te klepiska. Ziemia najbardziej wyboista, czas leciał. Klasa druga i trzecia. Każdy dzieciak chciał wtedy grać jak trzeciak. Wielu miało zapał, nie każdy się załapał. Jeden zrezygnował wcześniej, jeden po latach. Ci, którzy przebrnęli, grają dziś dla Polski. Borus, Wasilewski, Błaszczykowski. Widzisz ich w TV, o nich nadaje radio. Dla nich podwórko stało się furtką na stadion. Uda się jednemu na 100. Możesz być nim ty, jeśli tylko masz już konsekwencje, pasję i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion. Uda się jednemu na 100. Możesz być nim ty, jeśli tylko masz już konsekwencje, pasję i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion. Z podwórka na stadion, długa droga, ale dlaczego miałbyś nie spróbować? Wszystko, co możesz stracić, to trochę potu. To nic nie boli, więc powoli, krok po kroku rób postępy, dribbling szlifuj. Na kolejne zawody formę szykuj. Strzał, korner, rzuty wolne, rzuty karne, by przeciwnika szanse były marne. Skutecznie do ostatecznej wiktorii, by w glorii przejść do historii. Jak Dudek z Liverpoolem, bądź królem widowiska i zawsze graj do ostatniego gwizdka. Uda się jednemu na 100. Możesz być nim ty, jeśli tylko masz już konsekwencje, pasję i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion. Uda się jednemu na 100. Możesz być nim ty, jeśli tylko masz już konsekwencje, pasję i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion. Uda się jednemu na 100. Możesz być nim ty, jeśli tylko masz już konsekwencje, pasję i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion. Uda się jednemu na 100. Możesz być nim ty, jeśli tylko masz już konsekwencje, pasję i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion. Uda się jednemu na 100. Możesz być nim ty, jeśli tylko masz już konsekwencje, pasję i sprawność, by wyjść z podwórka na stadion.